Oro haino hai manphikha chwng, bera kiching michik nok tongma rok kwbang swbai swbaikha. Chini Subiching kami o no haino hai. Joto thansa ni khorang, naidi thuma nok, huk, kun phun kwrwi kha, cherai bwsani cycle oro. Bebak no ses. Omo hai khe chwng dopha bai dopha soklaiwi toklaiwi bahai khe hamlainai. Tiprani mogodam rok mairung rok. Nok malik nwng da? Nok malik kharjak si. Oh, kharjak, kharjak si na? Oh, hingke. Oh. Sabo khlai norok sai ma? Siniya. Siniya na? Borok siniya. Tipra Motha. Oh, ta. Haiphano Motha ta, bo party ni borok? Tipra Motha na? Ang cherai gana ongkhorwi maya, nok bising tongkha. Acha, do kok kwrwi. Naidi, joto takhuk tei bukhuk song. Omo hai khe bebak no kiching misingo tongjakma phondo bongthani kunu rehai kwrwi kha, bongthani khairokma kwrwi. Omo hai party rokno chwng bahai khe thansa hinwi mannai. Naidi joto takhuk tei bukhuk song. Iko de karai omo hai rok bebak no togwi bui kwlang thangbai kha. Haino hai phai sok phai kha chwng, Khowai Hatimara o. Oro bo haino hai bebak no nok huk tanchik sibai kha. Tei mairung maisa theke suru khlai, kun kun khlai kha. Naidi. Rangchakni manwi rok twlangwi thangkha, suitcase rok sibai. Acha, police rok, police rok. আচ্ছা, একটু রেকর্ডিং করো, স্যার। তাই কেন স্টেটমেন্ট নেও? রাখো। মোবাইলে, মোবাইলে। দেখো, দেখো। ঠিক আছে। ওই ভাই, ছেলে ছেলেকে ছাড়ে। Tam tam, tam tam, ছাড়ে আবো। Tam, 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 tam. Ani rangchakni wngkha wakhum tongo. Mathiya. Saja, hwnkhe mathiya dui jona tongo. Hwnkhe sonani chain kaisa, rupani kaisa, hwnkhe poli. Hwnkhe bwsani yastam bo kanya kisa tongo. Dui sari dui ma yastam rok. Nang habo ta gusungni, rang rok khai rang rok to tong. Hwnkhe rang oro 1,20,000 rang bai tongmani. 1,20,000 rang twlangjak kha na? Hwnkhe omo khlainai rok sabo khlai sai di man? Khlainai rok khai chwng ayang o je ho ho khna tang khe no. Khaika abo borok Tipra Mothani. Borok no ta boni je jidi khai mani borok khailai ka hwnkhe ayang ho ho mani chwng khaika borok muhliya. কয়জন আইছিল দিদি তারা? আচ্ছা, একটু তোমরা শেষ হইলে আমার কইও, আমি একটু বাংলায় জিজ্ঞাসা করে দিই।